Ɣas yensa lkanun, ur fukkent tmucuha. Macahu, ɣef temɛayt-iw ad telhu, ad timɣur annect usaru, ɣef temɛayt n txerrubt n lewḥuc. Yella yiwen uṣeggad, yal mi ara yaddi, iteṭṭef-d kan imurḍusen. Yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, yeṭṭef-d tasekkurt tamuddurt. Mi d-yuɣal s axxam, yufa-d tameṭṭut-is ulac-itt, truḥ ɣer tala. Iluɛa yelli-s, yenna-yas: "Ax tasekkurt-agi, xdem-as leqrar ad d-tas yemma-m." Tekker teqcict-nni teffer-itt ddaw terbuyt. Yemma-s mi d-tuɣal si tala, tɛelleq ayeddid, tufa-d yelli-s tefreḥ mačči d kra. "A yemma, a yemma, baba yeṭṭef-d tasekkurt tamuddurt." "Anda lla-tt? Anda lla-tt a yelli?" "Ddaw terbuyt a yemma." Akken kan refdent tarbuyt-nni, tasekkurt tesmirjeḥ, tefferfer teffeɣ. Tameṭṭut-nni d yelli-s ɛewqent amek ara mmagrent tameddit bab n uxxam, mi ara tent-id-yesteqsi anda-tt tsekkurt i d-yewwi. Kkrent ḍefrent tasekkurt-nni. Ha-tt-an, ha-tt-an, anda tedda ddant deffir-s. Ṭṭafarent-tt almi d-yeɣli yiḍ. Yeṭṭef-itent ṭṭlam deg tlemmast n teẓgi. Dɣa tban-asent-d yiwet n texrubt annect-ili-tt. Ckunṭḍent deg-s, ulint fell-as, akken ad ffrent f lewḥuc i izedɣen lɣaba-nni. Yuɣ lḥal lɣaba-nni tlebbu s lewḥuc. Iḍ yesbur-d akk imudaɣ, d ṭṭlam uṭelnis, gar afus yegzem. Ha-ten-ad qqaren-d akk lewḥuc-nni. Nejmaɛen-d akk seddaw n txerrubt-nni yesberbren. Yezwar-asen-d yizem, ḍefren-t wiyaḍ. Atah wuccen, atah yikɛeb, atah yilef, yerna-d warsel, ifis, awtul d wiyaḍ. Zzin-d akk dinna d agraw, ttemcawaren, heddren gar-asen. Taqcict-nni yellan sufella, ḥerṣen-tt-id waman n tasa. Dɣa tenna i yemma-s ɣer umeẓẓuɣ-is s uskutkut kan: "A yemma, bɣiɣ ad greɣ aman n tasa." "Ss, xaṭi a yelli, ulac aɣ-faqen lewḥuc ay yellan ddaw-atneɣ ad ɣ-ččen." Teṣber, teṣber teqcict tameɣbunt almi d ulamek. Dɣa tebda tberru-yasen-d cwiṭ cwiṭ. Akken almi d-ɣlint kra n tmiqwa ɣef cclaɣem n yizem. Dɣa yedduqes-d, iluɛa ilef. "Ajbu kan ay ilef! Ɛni tekkat lgerra?" Yejba yilef, yeṭṭal akkin d wakka, yesfuḥ s uxencuc-is lqaɛa, yuɣal-d, yenna-yas-d: "Lqaɛa tekkaw, ula d nnda ulac-itt." Cwiṭ akka, rnan ɣlint-d kra n tmiqwa nniḍen. "Nniɣ-awen ay arbaɛ la tekkat lehwa," i sen-yenna yizem. Syin yumer uccen, yenna-yas: "Ajbu kan ay uccen, d kečč i iḥercen." Dɣa segmi d-yuɣal wuccen i yejban, yerra-yas-d awal yizem: "Teṣfa, terwa, igenwan ttfeǧǧiǧen s yitran. Ṣṣeḥḥat wa rwat a ɛemmi izem." Segmi d-ɛawden ɣlint-d tmiqwa nniḍen ɣef yizem, dɣa yerɛed, u yenna: "Nniɣ-awen ihi taxerrubt-agi-nneɣ meɛmuret. Ali ṭrac a taweṭṭuft ɣer txerrubt-agi." Tuli tweṭṭuft almi tewweḍ tameṭṭut-nni. Tameṭṭut-nni mi tḥuss tweṭṭuft tuli-d fell-as, temḥeq-itt s uḍad-is, tenɣa-tt. Rujan, rujan, Taweṭṭuft ur d-teqqil ɣur-sen. Dɣa yerɛed yizem u yenna-yasen: "Am wakken i wen-d-nniɣ asgellin, taxerrubt-nneɣ tettwazdeɣ. Ula d taweṭṭuft yulin ur d-tuɣal. Anwa ara yalin tura?" Yessufeɣ-d tisuqas-is uzrem, yenna: "D nekk ara yalin, ad nadiɣ ɣef tweṭṭuft d wayen i tt-yeṭṭfen dinna." Yuli, azrem ur yelli d aḥezzab, akken yessaweḍ aḍar n tmeṭṭut, yeqqes-itt di tefdent. Cwi cwi, tebda tfettex tmeṭṭut-nni. Ssem yettezririg am zzawaq deg iẓuran-is, alammi s-yessaweḍ ɣer wul. Dɣa teqqundel, teɣli-d ɣer lqaɛa gar lewḥuc am ugerbub. Akken kkren ad tt-gezren, tẓaẓ-d tsedda, tenna-yasen: "Teḥṣam, nekk aql-in d tamuḍint. Ihi fket-iyi-d kan ayen yellan di tɛebbuḍt-is. Ternum-iyi-d iziren n tɣunam deg idmaren-is. Ayen nniḍen atan nwen." Tasedda-nni imi d-tuḥnan, tuɣ-itt tegnit ula d nettat tessaẓi. S lǧuf i tella. Lewḥuc-nni mi cerrgen aɛebbuḍ n tmeṭṭut-nni, fkan-as-d ayen yellan deg-s i tsedda. Ziɣ d lṭufan. Tasedda tebda tettemttutul, tleḥḥes deg-s, terra iman-is amzun akken d tuččit i tettett deg-s. Akken tefrari tafat, lewḥuc-nni ddzen iberdan-nsen, sinna ruḥen. Tasedda-nni teggra. Dɣa teɣra i teqcict yellan sufell n txerrubt, tenna-yas: "Ers-d tura, ers-d ɣer gma-m. Ugadeɣ ad iyi-teččeḍ. Lemmer di tiṭ-iw ad kem-ččeɣ, ili ččiɣ kan wagi yellan akka deg iciwi-w." Segmi tt-teḥṛes, ters-d teqcict-nni, dɣa tenna-yas tsedda-nni: "Ax tura gma-m, atan teslex deg iceṭṭiḍen n yemma-s. Ur tettu ayen akka ara m-d-iniɣ. Yal tiɣilt anda ara tawḍeḍ, tleɛɛiḍ, tiniḍ-as: Ayuh, nnan gma qrib ad yebdu tikli. Ayuh, nnan gma atan yettlaɛi." Taqcict terfed gma-s, texdem akken i d as-tt-tenna tsedda. Deg yal tiɣilt tettlaɛi-t, almi tewweḍ ɣer yiwet taddart. Atta tmugger-itt-id yiwet n temɣart, tenna-yas-d: "Annaɣ a yelli, kemm mazal-ikem meẓẓiyeḍ. Ansi m-d-yekka lṭufan-agi d-tewwiḍ akka?" Taqcict tameɣbunt tebda-yas-d tadyant s wadda, imeṭṭawen d ineẓman. Temla-yas-d akk ayen i s-yeḍran. Seg wakken tɣaḍ tamɣart-nni, tessekcem-iten s axxam, tṛebba-ten amzun akken d arraw-is. Ussan ttɛeddayen, aqcic-nni yefrurec-d, iḍḥa-d yezga-d ɣer yidis n weltma-s. Akken i tturaren, akken i teffɣen keččmen, akken i ttruḥun ɣer lexla, akken i ketten lmal. Yiwwas deg wussan, llan tturaren deg tebḥirt, rrif n uxxam. Ufan dinna ixef n mejjir annect-ili-t. Ayen ɛerḍen ad t-id-qelɛen ur s-zmiren ara. Mi d-yuɣal gma-s-nni, yewwi yid-s agelzim seg uxxam, yebren ɣer tebḥirt. Mi yewweḍ ɣer din, yessaweḍ yeqleɛ ixef-nni n mejjir, dɣa ur yumin ẓrant wallen-is. D ayen i d tamuffirt. D tacebrit yeččuren d lwiz yettmeclawan, d agerruj n ddheb yettirriqen. Aqcic d weltma-s mɛetnayen fell-as. Kksen tacebrit-nni, ssawḍen-tt-id s axxam. Tamɣart i ten-id-iṛebban tefṛeḥ, tettefrireḥ yes-sen. Tunez i tikci Ṛebbi i lmend n tunṭict i sen-d-yefka. Ih, d acu kan, lferḥ ur idum ɣef temɣart-nni. Ziɣ wezzilit wussan i s-d-yeggran di tmeddurt-is. Kra n wussan kan, tamɣart-nni tewweḍ s anda ara naweḍ akkit, yeddem uḥnin lamana-s. Tamɣart-nni temmut. Arrac d-tṛebba qqlen d ilemẓiyen, ggran-d deg sin yid-sen kan, deg uxxam asemmaḍ teǧǧa lall-is. Ussan teddun, taqcict tettxemmim ɣef leqrar n gma-s, dɣa tenna-yas: A gma ɛzizen, tura aql-ik meqqreḍ, teqqleḍ d argaz. Ilaq ad txedmeḍ axxam, ad d-tawiḍ tameṭṭut. Ala a weltma, yak aql-aɣ nedder nekk yid-m. Ur tufiḍ d acu i ixuṣṣen. Xaṭi, yessefk ad txedmeḍ axxam. Akken i tebɣiḍ a weltma, d kemm i yeẓran lewqam. Tekker tezweǧ-as, tewwi-yas-d meṭṭu. Tfuk tmeɣra, yefra wurar. Weltma-s-nni tuɣal teṭṭef amkan n temɣart-nni yemmuten. Tqubel lexla, takettawt n lmal, azdam deg yesɣaren, aggum deg waman. Ɣas akken akkit, ma d tameṭṭut-nni n gma-s tekreh-itt am qeḍran. Ih, tebɣa ad teggri iman-is deg uxxam. Segmi tt-id-tger gar wallen-is, teggul deg-s s tecmatin, yernu ar d as-teḍleb i lɣus. Amek ara s-teg i tlewst-is akken ad s-teggri talwit i nettat? Truḥ tewwi-d timellalin n uzrem, tɛelli-tent-id d tikerbabin i d-tnawel d tiremt i tlewst-is. Tisiweḍ i tuddit teṭṭef. Teǧǧa-tt almi d-teqqers i lexla, tesḍefḍef si laẓ. Tewwi-yas tikerbabin-nni, tenna-yas s leḥdaqa: A talwest-iw tameɛzuzt, a tin ɛzizen ɣef urgaz-iw, aql-i buddeɣ-kem s tiremt-agi. S tezmert-im ečč-itt. Weltma-s n urgaz-nni tesgel tikerbabin-nni d asgal, mebla tuffẓa. Tecreh d ayen kan. Yennecraḥ wul-is s tmeṭṭut n gma-s i tt-ibudden zeɛma.